Minä olen Allar Veilma ja räägin täna teile korrutamise abivalemitest. Need valemid oleme siis ryhmitanud kolme rühma. Kõigepealt vaatame siis summaruudu valemit. Teiseks vaheruudu valemit. Ja kolmas valem on meil ruutude vahevalem. Teise rühma moodustavad meil siis kuupide summa ja kuupide vahevalemid. Need valemid on kaks tükki. Ning kolmandas rühmas on meil summakuubi ja vahekuubi valemid. Neid valemeid on kahtlemata hea peas teada, kuid alati on võimalus need valemid ise endale tekitada, et juhul kui mingil põhjusel on meelest läinud valemid, ja tahame või tahame siis üle kontrollida, et kas me ikka teame valemid õigesti, näete. A plus B ruudu kirjutame siis korrutisena A plus B korda A plus B ning kasutame siin nüüd kaks liikmete korrutamise reeglit. Avame sulud ja koondame pärast seda sarnased liikmed. Arusaadavalt on A korda B ja B korda A samad. Need võime siis kokku võtta ning tulemuseks saamegi A ruut plus 2 korda AB plus B ruut. Täpselt nii nagu meil valemis oli kirjas. Tuletame nüüd teise valemi. Ja selleks me kirjutame siis a minus b ruut on võrdne siis a minus b ja a minus b korrutisega ning kasutades jällegi kaks liikmete korrutamisreeglit. Vaatame, mis me siis saame. A korda a on a ruut, a korda b on a b, aga miinusmärk tuleb siia ette, kuna b oli miinus. Täpselt samamoodi jällegi miinus b korda a. Ning lõpuks läheb siis miinus b korda miinus b, märk on nüüd plus ja b ruut. A, b ja b a on samad, mõlemal on ees miinus märk, järelikult jääb alles neid kaks tükki, aga miinusega, nii et a ruut miinus 2ab ja plus b ruut. Ruutude vahe valemi kehtivust näitame niiviisi, et avame paremal pool sulud a plus b korda a minus b. Täna juba siis kolmandat korda läheb käiku kaks liikmete korrutamise reegel. A korda a on a ruut. A korda b on a b, aga märk on loomulikult meil miinus. Nüüd b korda a, mõlemad on plussmärgiga. Plus märka tulemusse b korda a ning plus b korda miinus b annab meile miinus b ruudu. Koondame sarnased liikmed a korda b ja b korda a samad, aga märgid näete vastupidised. Järelikult koonduvad ja vastuseks saame a ruut lahutada b ruut. Kuupide summa ja kuupide vahevalemite kehtivuse kontrollimisel avame paremal pool sulud. Ja nüüd korrutame siis kaks liikme kolm liikmega. A korda A ruut A kuup. Ütleb miinus A ruut B. Plus AB ruut. Need ei ole samad asjad, vaadake, ruudud on erinevate tähtede peal.
Oleme sulkude avamisega jõudnud lõpuni ja nüüd hakkame sarnaseid liikmeid koondama. A ruut B ja A ruut B näete on pluss ja miinusega, need koonduvad ära. AB ruut ja AB ruut täpselt samamoodi koonduvad ära ja lõpptulemuseks näete saamegi A kuup pluss B kuup. Kuupide summa valemis on siis esimene liige on A pluss B ja siis järgneb mitte täielik ruut. Täpselt samamoodi toimime nüüd kuupide vahe puhul. Jällegi avame paremal pool sulud. Nii et palun jälgige nüüd hoolega, kuidas need sulud avatakse. Ja koondame seejärel sarnased liikmed. Kui kõik on õigesti tehtud, siis sel juhul pärast sarnaste liikmete koondamist jääb meil alles A kuup miinus B kuup. Ja nii juhtubki. Tõepoolest näete, et koondasime sarnased liikmed ja tulemus on A kuup plus, või vabandust, A kuup miinus B kuup. Nüüd kuupide summa ja kuupide vahevalemite puhul on kaval meelde jätta selline asi, et A plus B sulgudes ja kuubis ei ole mitte midagi muud kui A plus B sulgudes ja ruudus korda A plus B. Nii et niimoodi panemegi kirja. A plus B kuup on siis näete A plus B sulgudes ja ruudus korda A plus B. Ja kuna me nüüd A plus B ehk siis summa ruudu valemit juba tunneme, me teame seda, siis me saame loomulikult selle A plus B ruudu asendada. Näete, et tegi sinna tuleb siis kolm liige ja me peame kolm liikme korrutama kaks liikmega. Ja kui me sarnased liikmed koondame, siis me saamegi kätte A plus B kuubi valemi. Ja täpselt samal viisil me saame kätte ka A miinus B, ehk siis kahe arvu vahe kuubi valemi. Nii et A miinus B kuup on siis A miinus B ruut korda A miinus B. A miinus B ruudu asendame kolm liikmega. Ja avame sulud, koondame sarnased liikmed ning tulemuseks saamegi siis selle avaldise, mis meil siin valemis paremal pool on. Hakkame nüüd kasutama siis esimeses rühmas olnud valemeid ja alustame siis summa ruudu valemiga. Ja võtame siis esimeseks näiteks sellised A liite 2B sulgudes ja ruudus on vaja meil nüüd siis valem järgi siin sulud avada. Esimese liikme ruut on kahtlemata näete A ruut. Nüüd tuleb võtta nende liikmete kahekordne korrutis. Valemis on näete 2 korda A korda B, mis tähendab seda, et tuleb siis esimene teine liige oma vahel korrutada ja tulemuse korrutame veel kahe. Ja viimase liikme ruut loomulikult ei tohi nüüd siin eksida, et viimase liikme ruut ei ole siis mitte 2B ruutu, vaid tuleb 2B sulgudes ja ruudus. Ja kui see on kõik juba selge, siis me võime kohe kirjutada, et loomulikult, et paneme siis kohe 4B ruutu, et ei pea enam niimoodi 2 korda ümber kirjutama. Aga näiteks on see päris hea praegu. Nii et näete, kahe ruut on 4 ja B läheb samuti ruutu. Nii et valemist lõpptulemus on meil siis A ruut plus 4AB plus 4B ruutu. Võtame teise näite. 2 kolmandiku A plus 3B sulgudes ja ruudus. Ja esimese liikme ruut. 2 kolmandiku ruut on 4 üheksandiku, murru lugeja, murru nimetaja. Võtame ruutu, A ruutu, liita nende liikmete kahekordne korrutis. 2 korda 3 on 6, korda 2 on 12 ja 12 jagame 3-ga saame 4.
Nii et võime seal 4 kohe kirjutada ja 4AB järelikult siis ning pluss 9B ruutu. Seda aval siis enam lihtsamaks teha ei saa, nii et meil ongi lõpptulemus käes. Vaatame näiteid vaheruudu valemi kasutamise kohta. Ja olgu siin siis esimeseks näiteks 3x miinus 5y sulgudes ruudus. Esimese liikme ruut lahutada kahekordne korrutis ja pluss viimase liikme ruut. 9x ruudus lahutada nende liikmete korrutis ja korrutame selle veel kahega, sest meil on valemis kahekordne korrutis, läheb 30xy pluss viimase liikme ruut, 5 ruut on 25 ja y läheb ka ruutu, nii et 25y ruudus. Jällegi seda avaldis enam rohkem lihtsustada ei saa. Ja teiseks näiteks valime siis 5x miinus 2 sulgudes ja ruudus. Esimese liikme ruut on 25x ruudus. Lahutatud nende liikmete kahekordne korrutis. 5 korda 2 on 10, korda 2 on 20. 20x. Ja liidame viimase liikme ruudu, ehk kahe ruudu, mis on kahtlemata 4. Ja kolmandas näites vaadake, nüüd on esimene liige on miinusmärgiga. Aga siin me saame kasutada väga lihtsat trikki. Me vahetame ära liikmete järjekorra, et vähem oleks segadust. Siis ma usun, et kõik saavad aru sellest, et miinus 3x pluss 2y on sama, mis 2y miinus 3x. Selline liikmete järjekorra vahetamine on täiesti lubatud, mingit probleemi siin ei teki. Ja nüüd saame kasutada vahe ruudu valemit. Ja teemegi seda. Esimese liikme ruut on 4y ruudus. Lahutada nende liikmete kahekordne korrutis 12xy või 12yx, kuidas soovime. Ja pluss viimase liikme ruut 9x ruudus. Et selline soovitus, kui on esimese liikmes miinusmärk ja teine on plussiga, siis tasub ära vahetada liikmete järjekord, aga muidu kahtlemata seda ei pea tegema, et kui te oskate valemit kasutada ilma, et te peab vahetataks järjekorda, siis ärge loomulikult seda tehke. Ja teeme mõned näited ka nüüd siis viimase valemi kohta ja kruutude vahevalemi kohta. Esimene näite 3x miinus 1 korda 3x pluss 1. Näete. Tõepoolest, avaldis on sellise kujuga, et me saame siin ruutude vahevalemit kasutada ja tuleb tulemuseks siis 9x ruutu miinus 1 ehk esimese liikme ruut ja lahutada teise liikme ruut. Võtame väga sarnase näite, aga näete nüüd teises sulus on liikmete järjekord muutunud. Esimene sulg on meil täpselt samasugune, kuid me teame, et liidetavate järjekord ei ole üldsegi tähtis ja me võime 1 plus 3x asemele kirjutada 3x plus 1 ja me saame täpselt sama ülesande, mis oli meil ülemises reas. Järelikult on loomulikult vastus kohe 9x ruutu miinus 1. Kasutame nüüd ruutude vahevalemit teistpidi, et kui meil on näiteks selline vahe 4x ruut miinus 25, siis üritame selle lahti kirjutada
kaksiliikmete korruttisena ja kuna neliksi ruuttu on 2x sulkudes ja ruutus, niin 25 on 5 ruut, siis saamme ruutut vähän valemjärki kirjoittaa 2x miinus 5 korta 2x plus 5. Jällekin kui kahtlete, et kas see tõepoolest ikkagi nii on, siis avame paremmal pool sulud ja veendume, et selle võrdluse vasakle parem pool on oma vahel võrdsed. Veidi keerulisem näide. 9 aastmes 4 miinus 36b ruutu. Nüüd me peame arvestama sellega, et aastmes 4 on a ruudu ruut. Ja järelikult siis sulgudesse kirjutame 3a ruutu lahutada 36 ruut juur on 6. Nii et 6 b-d. Ja teine sulg väga sarnane ainult, et miinusmärk asendub plussiga 3a ruutu plus 6 b-d. Selliste lahti kirjutamist või valemite kasutamist läheb meil tihti vaja siis, kui me tegeleme algebraliste murdudega. Valemite õppimisel ja oma koduste tööde kontrollimisel on väga hea kasutada ühte arvutiprogrammi, mis on kätte saadav kõikidele Eesti kooliõpilastele. Selle programmi nimi on Viris ja internetis saate selle programmi kätte, kui te kirjutate http://www.viris.ee. Ja vaatame 8 ülesande baasil, et kuidas me siis saame oma koduste tööde tulemusi kontrollida või siis tunnitöö tulemusi kontrollida. Näete, meil on tarvis tõsta ruutu 2a plus b. Ja võtame esimese liikme ruutu, saame 4a ruutu. Nüüd liidame nende liikmete kahekordse korrutise. Ja arvutiprogrammide puhul on tavaline see, et me peame erinevate muutujate, ehk siis tähtede vahele kirjutama korrutamise märgi ja seda me siin ka teeme. Nüüd kui meil on ülesanne lahendatud, siis me kirjutame selle rea lõppu küsimärgi ja vajutame võrdusmärgile. Ning arvuti annab meile teada, et meie arvutamise tulemus on õige. Vaatame teist ülesannet. Juku või Mari, kes seda ülesannet lahendas, arvas, et kui tema võtab 3/4 aad ruutu, siis tema saabki 3/4 aad ruutu. Ma loodan, et te juba märkasite, et siin on tegemist veaga. Võtame nüüd esimese ja teise liikme kahekordse korrutise. Ja liidame juurde viimase liikme ruudu. 1,5 ruut on 2,25. Nii et me saame siis lõppu 2,25 b ruutu. Nüüd arvestame loomulikult sellega, et arvu ja tähe vahele ei pea korrutamismärki kirjutama. Kontrollime tulemust. Ja arvuti ütleb, et tulemus on väär. Me juba alguses vaatasime, et Mari rehkendus oli midagi valesti. Nimelt, näete, kui me võtame 3/4 ruutu, siis me tegelikult ju ei saa 3/4, vaid saame hoopiski 9/16. Arvuti puhul on seda parandust piisavalt lihtne teha. Näete, 3 muudame 9 ja 4/16 ja kontrollime. Parandus osutus meil tõeseks. Järelikult olemegi nüüd saanud kätte siis õige vastuse. Kolmandas ülesandes, kui me paperi peal lahendame või peast lahendame, loomulikult me kasutame ruutude vahevalemit ja seda teeme ka siin. Näete 4m ruudus, 16m ruudus ja lahutame teise liikme ruudu ehk ühe. Kirjutame rea lõppu küsimärgi, vajutame võrdusele. Ja arvuti ütleb, et meie tulemus on tõene. Seega on kõik korras. Järgmises ülesandes näete on esimese liikmes miinusmärk.
aga me juba teame, et me võime liikmed järjekorda siin sulus vahetada. Nüüd me tahame teada, kas arvuti ka seda teab, et liikmed järjekorda võib vahetada ja kirjutame siis küsimärgi rea lõppu ja vajutame võrdusele. Arvuti ütleb, et selline liikmed järjekorra vahetus oli täiesti lubatud, kõik on õige ja nüüd loomulikult ei jää meil midagi muud teha, kui avada siis sulud, nii et kopeerime selle ülesande järgmisele reale, avame sulud, esimese liikme ruut 25B ruutu, lahutame nende liikmete kahekordse korrutise, 5 korda 4, 20, korrutame kahe korda 40, 40 AB-d või 40 korda B korda A, tegurit järjekord ei oma siin mingit tähendust ja liidame viimase liikme ruudu 16 A ruudus. Ning küsimärk rea lõpus tähendab seda, et me tahame tulemust kontrollida. Jällegi tõene tulemus, oleme olnud väga tublid ülesannete lahendamisel. Nüüd kui mõlemad märgid on miinused, siis me teame, et me võime miinus ühe võtta sulgud ette ja miinus ühe ruut on pluss üks. Seega miinus märk selles ülesandes ei mängi mingit rolli. Me muudame mõlemad miinused plussideks ja leiame summa ruudu. Kahtlemata selline märkide muutmine on võimalik ainult siis, kui meil on paarisarvuline vastendaja. Kuubi puhul selline trikk enam läbi ei lähe. Ja nüüd, kui me tahame siis teada, kui palju on 5s plus 2d sulgudes ja ruudus, siis kopeerime selle ülesande järgmise rea peale ja avame sulud. 25s ruudus. Liidame nende liikmete kahekordse korrutise. 5 korda 2 on 10 ja kordame 2, saame 20. Korda S, korda T. Panin praegu 20 S vahel ka korrutamise märgi, kuigi seda ei pea panema. S ja T vahel peab olema korrutamise märk. Kontrollime tulemust. Arvuti on meiega taas rahul. Ja on jäänud veel kolm ülesannet lahendada, nii et tõenäoline on näete siin see, et me peame kasutama ruutude vahevalemit. Ja Mari, kes seda ülesannet lahendas, kirjutab siis näete niiviisi, et 0,2 ruut on 0,4, M läheb ruutu ja lahutab teise liikme 3N ruudu, ehk saab siis 9N ruudus. Mari kirjutab küsimärgi ja jääb ootama arvuti poolt antud hinnangut, aga oi-oi, Mari lahendus on väär. Ja vaadake, viga on ju selle väga lihtsa koha peal. 0,2 ruut ei ole 0,4, vaid hoopiski 0,04, nii et kas viga siis mitte teadmisest või tähelepanematusest. Aga see viga sai parandatud ja võtame järgmise ülesande. Nüüd oleme juba tähelepanelikumalt, arvestame, et 0,4 ruut ei ole 0,16 või on 0,16, kohe me saame teada. Võtame nende liikmete kahekordse korrutise ja loomulikult kontrollime ka vahepeal märke, et me märkidega ei eksiks. Kahekordse korrutise ees on meil see kord tõepoolest miinusmärk. 1,5 ruut on 2,25. Nii et kaheldav koht on meil hetkel siis kas 0,4 ruut on 0,16 või ei ole. Loomulikult, kes oskab hästi peast arvutada, teab, et 0,4 ruut on 0,16 ja kaheldav pole siin midagi. Ja tõepoolest nii ongi. Näete, arvuti on siis meil teada, et meie vastus on õige. Viimase ülesande puhul me võime kasutada loomulikult kaks liikmete korrutamise reeglit, aga me ei pea seda tegema, sest vaadake, teises sulus on võimalik miinus üks tuua sulgud ette.
ja kõigepealt kontrollime, kas meil selline teisendus on üldse lubatud, et jätame esimese sulu muutumatule kujule. Teises sulus tõime miinus ühe välja ja loomulikult sel juhul jääb siis sulgudesse 4x plus y küsimärk rea lõpus. Tähendab jällegi siis seda nüüd, et me hakkame kontrollima, kas see võrdlus kehtib. Ja arvuti annab rohelise tule, mis tähendab seda, et me võime vabalt sellist teisendust teha, see on lubatud, kõik on õige. Ja nüüd, kasutades ruutude vahevalemit, saamegi kirjutada, et tulemuseks on, näete, miinusmärk on sulgud ees, tuleb 16 x ruutu. Edasi peame kirjutama lahutatud y ruut. Ja kontrollime, kas see võrdlus on õige. See võrdlus on õige. Ning kopeerime selle saadud tulemuse veel kord uuele reale. Ja arvestame nüüd miinusmärgi tähendus sulgud ees. Me saame vastuseks miinus 16 x ruutu plus y ruutu.